Bilang kag-anak po, no, siyempre, masakit, no, nga nahinabo siya dito. Nagpapaabot namon an pakikiramay po. Ano po an iyo una nga naramdaman kahibaro niyo nga nasugad iton imo anak ngan an imo duha nga apo? Kahibaro po niyo, ano po an iyo dayon una nga reaksyon? Tumuod po ba dayon kamo or ano po? Hindi ko po makakarawat na ganyan talaga ang mga panhinabo ng anak ko. Kasi nakita ko sa video ng cellphone, hindi ko po matanggap po na ganyan talaga ang mga biktima. Kasi po, pag nalaman ko, na-shock po ako doon sa aming sa aming bahay po. Sana kung sino man siya ang gumawa ng mga biktima na yun, sana sumurrender na po siya. Parang mabigyan ng hustisya yung mga biktima. Kasi para po silang ginanyan ng ginawa ng baboy at wala pong karumal-dumal ng mga mag-ina at dalawa kong apo. Sana po, kung nasaan ka po magtago, magpakita ka na ngayon at sumurrender ka na. Ganyan lang po, hindi ko po matanggap kung, hindi ko po makakaya mag-ano, masakit po yung Pang-ilang anak po ninyo si Rhea po? Pangalawa po. Opo, sir. Bali, nung nangyari po yung krimen na yun po, nung pinatay ang inyong anak po at mga apo, nasaan po ba kayo sa mga oras na yun? Nasa, doon po ng, pwede lang po para mag-Waray. Okay lang po. Sige po. Hain po kamo adto nga mga panahon, upod, buhay pa nimo, an imo asawa, an tatay ni Rhea po. Hain kamo adto nga mga panahon? Mag-upod kamo? Hindi po, sir, kasi kuan na kami, maiha na kami nga nagbulag. Mabulag. Okay, so, ibig sabihin, ha iyo, hain man, pero an imo asawa, an tatay ni Rhea po, hain po yana hiya, an Catbalogan gihapon? Hindi po, patay na hiya. Ah, okay. So, sige po. Pasensya na. Tapos, hadto nga mga panahon, aada la ba kamo Popua gihapon? Diri, sir. Adto ako ha Sitio Inungayan, Camaroboan naukoy. Yabong? Opo, sir. Oho. So, paano po, hin-o nagsumat ha imo nga nasugad iton imo anak po, ngan imo mga apo po? Na, ano, nakita na la ha cellphone, naka-post an akon anak nga ngula kay an iya mga kapaturan didto ha Salvacion kay adto man hiya naukoy. Asi nakasumat ha akon, pero dida ha amon inuukyan. Waray namon ka, kuan kay di man kami maaram nga sugad ito. Pag-abot an akon anak nga ngula ngada, asi nag-istorya nga an mga siring, an sugad, tapos an sugad niya, mga sugad na daw. Inaksyon niya. Diri ako natuod nga sugad hito. Yadto, hinulugan wifi niya an cellphone han akon bayaw. Ano niya, gin-open. Oo. Tapos dida namon nakita an mga ano po na, ano na po ini nga oras nga baga nakumbinsi ka na gud nga asya na ito nanabo ni imo anak ngan imo mga apo po? Dito nga oras, nahibaro ko ito alas 2. Han kaagahon. Ho, ibig sabihin, Huwebes nga adlaw. Na halos usa pa ka adlaw, san-o ka na nabaro? Opo, sir. Kay di ba nahinabo, mga alas, ano to, alas 6 ba tong gabi, ano? Asya na akon paghibaro. Oo. Tapos kinabuwasan pa, alas 2 han kulop. Opo, sir. Karipas dayon tikang niha Catbalogan. Oo. Pag-abot mo, nakain naman po an kuan niya. Nakain na, tapos na pagbalsamar. Ah, na, balsamar. So, bilang ina po, gaano kasakit para imo an nanabo po? Kun masakit, sir, an ginlalambahan hadton nanay pa ko, kay ginlalamba ko, mas masakit an akon nararamdaman yana, masyadon kamakuri, ura-ura di ko gud hira matanggap. Sugad hiton ira kabutangan yana. Kay an akon pagdara ha ira, tikang kagudti nira, waray ko gud hira makutlig na banla o malambang gihay. Kay ini hi Rhea, bisan nagdadalos ako, makuri na pagtrabaho. Nakadito hiya didin akon sugbong, inuusong ko hiya. Kay pinaura ko hiya. Pinaura mo gud? Opo, sir. Ano an pinakauri po niyo nga nagkita kamo nimo anak, nga nimo mga apo? Dida an patron, sir, ha Maulong, didto. Mayo? Opo, sir. Mayo. Petsa 14. Sira adto an amon kuan, uri nga pagkita. Waray po ba hiya may nakukwento nga may-ada hiya mga hinaing, labi na ha iya kinabuhi? Waray man, sir, kay pagkikita hito namon, malambing man la, katatawa, sugad la hito. Pero di, waray man niya gin-istorya ha akon nga sugad hito kaparte han iya kinabuhi nga may problema hiya, sugad ba hito. Waray, sir. Kan Mano Edito, waray? Di po, sir, diri ko maaram nga sugad hito nag-asawa hira kay pag-asawa nira, nahibaro ako, sugad na hito yana. Na mga panhitabo han akon anak. Waray namon komunikasyon nga sugad hito an ira pag-asawa. Kay harayo ako, di man ak maaram nga hira na kay dida han Mayo, kay di ba nagkita kamo? Didto hira han patron ha Maulong, di nakadto hiya han ako iya bugto. Tapos mamasyada naman ngadto, nakadto hi Iday, hi Rhea. Waray niya masiring nga, "Ma, may-ada na ako asawa, hi kuan." Waray, sir. May anak na ako, waray niya maikwento ha imo po? May anak hiya, una niya nga asawa. Oo, an ikaduha? Waray niya kasumat nga amo ini, nag-asawa? Waray. First time po ba niyo mag-meet ni Mano Edito or may nagkakilala na kamo una pa nga po? Diri, sir. Yana la ito. Yana la kamo nagkakilala? Opo, sir. Yana la as in nanabo? Opo, sir. Waray may kwento imo ni imo anak niya? Waray, kay diri man hiya napasyada ngadto ha akon. Kay na, kuan hiya, kay harayo daw ngadto ha akon lugar. Sugad hito. Pira na ka tuig po nga diri kamo pirmi nagkakaupod? Sobra tuig, sir. Ni imo anak? Opo, sir. So, sige po, buwas na an lubong nira. Kumbaga, imo anak, waray ka, kumbaga nagkikita man yana hiya. Siyempre, na, kuan, ano po an imo mensahe ha imo anak po? Kan Rhea po. Ako la masisiring kan Rhea, unta, matagan ka hin hustisya, mangangaro kita hiton bulig, parte hit labaw na an Ginoo, kay hiya nagdadara, nagsusubaybay ha aton, nagde-describe ha aton kinabuhi. Nga unta, mamati an aton mahal nga Birhen ha iyo, nga matagan kamo hin hustisya. Asya lang po, sir. Okay po. Salamat po. Manang, bangin ka may mga gusto pasalamatan, hin-o po an imo gusto po pasalamatan nga tawo nga bumulig han iyo yana problema po, an pinagdadaanan po niyo? Yes, sir. Nagpapasalamat po ako, di ko na pagtag-usa-usahon. Nagpapasalamat ako han ngatanan nga magbulig ha amon, mga Bulawanon nga kasing-kasing, unta madagdagan pa it iyo blessing, it iyo mga parte it iyo pakabuhi, nga unta mahataas pa, magdamo pa nga blessing it maabot ha iyo. Amo la, sir. Last ko nga pakiana, Manang, kon waray may-ada, unta, ano, baga, pareho niyo ginhingyap nga sumuko, may tawo nga sumuko magsumat, umamin nga asya ito nga krimen, ano, ano po an gusto nimo iyakan ha iya? Unta, kon hain ka man yana nagtatago, sumuko ka na, sumurrender ka na, ayaw pagtinago, ayaw paggubo na it imo kalugaringon, kay iton hustisya, diri mag-aalang ha imo kon mahikit-an ka. Manang, kunwari, ada na hiya imo atubangan, nagsiring hiya, "Ako an nagbuhat han krimen." Ano po an gusto nimo ipakiana ha iya? O iyakan ha iya? Ako, sir, magyayakan la ako, kay may-ada man hustisya, an hustisya na la an bahala ha iya. Diri mo po hiya papasakitan, diri mo hiya bubuyayawon, or what? Diri, sir. Sige po, Manang. Salamat po. Ano po an imo ngaran po, Manang? Nere Lagbo po. Nere Lagbo. Opo, sir. Salamat po, Manang. Okay. Sige po.